Salut à tous, ici Bertrand Motors. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo et on part à la rencontre de Stéphane qui possède une Jaguar F-Type. C'est parti. Alors je suis avec Stéphane, possesseur de cette fameuse Jaguar F-Type. F-Type comme on dit. Ouais, F-Type. Alors c'est comment dire un modèle que j'ai fait importer d'Allemagne. D'accord. Et donc j'ai mis à peu près plus d'1 an à la trouver. Ouais. Parce que je voulais en fait avoir un modèle vraiment qui me corresponde. Toute option. Qui est toute option. Elle est full cuir, le pack sport. Il y a comment dire dessus tout ce qui est siège, c'est full électrique. Ouais. La hi-fi. Il y a la hi-fi, comment dire, haut de gamme Meridian. D'accord. Il y a la colonne de direction électrique, il y a le pare-brise chauffant, il y a les sièges chauffants, il y a le volant chauffant. Puis après, il y a aussi les jantes. Les jantes ouais. sont les jantes du catalogue en fait Jaguar en 20 pouces. Ok. Donc c'est monté en 255 à l'avant et 295 à l'arrière. Moi d'origine il y avait des Pirelli P0, donc ça subissait trop de contraintes au niveau du train arrière parce que c'est une propulsion. Donc du coup j'ai changé et j'ai mis des Michelin semi-slick. Ok. Donc c'est des pilotes Sport Cup 2. On est parti. Bon, let's go. On rentre dans la bête. Alors, c'est parti. Intérieur full cuir, comme tu disais. Ouais, toit panoramique. Ah oui. En fait, il y a tellement d'options que j'en oublie la moitié à chaque fois. Ah oui. Il y a aussi la caméra de recul. Ouais. Je te montrerai, on fera une petite marche arrière, comme ça tu pourras voir. D'accord. Là on est en ville, donc on voit pas trop. Ouais. Parce que le bruit en fait, quand on est à l'arrêt et le bruit quand on roule, c'est pas du tout le même. Ouais, Parce et puis que- vu qu'il y a un compresseur, Oui, c'est à partir de ce moment-là que ça commence à... c'est tout le temps en fait. Ouais. De 0 à quasiment 7000 tours. Ouais. En fait, là, ça pousse tout le temps. D'accord, ok. C'est pas comme un turbo, si tu veux, dès 0, ça part. Ouais. Donc là, je suis en mode normal. Ouais. Et il y a aussi mode pluie et puis mode sport. D'accord. Et normalement, ce mode-là, quand on a le silencieux d'origine, Ouais. il y a des clapets. Ah oui. Donc, D'accord. en fait, quand tu Le passes- Papa and Bang, là. Ouais, quand tu passes en fait en mode sport, ça libère les clapets, ça les ouvre. D'accord. Donc du coup, Voilà. on pourra tester... On pourra pas parce que là, j'ai supprimé le Ah silencieux oui, arrière. ah oui, d'accord. Donc, Il n'y a plus du tout de clapets. ok. Ouais. L'inox... C'est que du tube. Ok. Super le bruit. Petite accélération.
D'accord. Donc du coup, ça modifie la réponse à l'accélération, ça durcit les suspensions, Ok. et ça durcit aussi la direction. Ah oui, pour être plus précis Donc, dans... elle est plus ferme. D'accord. Elle est plus ferme et du coup, bah voilà, c'est... Ah ouais. Il n'y a pas l'effet de... Il n'y a pas de latence. Il n'y a pas de lag, comme on appelle sur Ouais. Ouais, carrément. C'est un karting. Petit endroit pour... Ah là, ce clapotis, c'est magnifique. C'est magnifique. Ah oui. Alors après, il y a des fois, bah, c'est un petit peu ennuyeux parce que bah, ça fait beaucoup de bruit, quoi. Ah, c'est ce qui est bon. Hein. Ouais, mais j'ai commencé à avoir des soucis avec mes voisins en fait. Ah d'accord. Comment on va faire? Peut-être passer par là. Un petit temps. Ça bouge, ça dérange. C'est parti. Parti. Let's go. Wow. Pas mal. Ouais. On n'a pas fait tout à fait 0 à 100, on a fait 0 à 96, je crois. Ouais. Donc du coup 340 chevaux pour 450 Nm. Newton-mètre. Et du coup, bah, dispo tout le temps, quoi. Ouais. C'était par là que tu étais passé. Je crois. Ça. Ah, les fameux de l'âne. On n'a pas les suspensions de la DS là. Celui-là, il est méchant aussi. Ouais. Ouais, le bruit c'est... Je ne crois pas qu'il y ait un bruit d'un moteur V6 qui soit Non, aussi non, que non, celui-là. on croirait pas à un V6. En fait, on dirait une moto Ouais, c'est ça. qui fait le bruit d'une moto. Ça fait pas V8. Limite V10 quoi, un peu plus strident. Ouais, c'est ça. Ouais. C'est ça. C'est un bruit vraiment particulier. Ouais, ouais, ouais. C'est vraiment une super voiture parce que bah, super tenue de route, Ouais. super confortable. C'est en fait elle est très polyvalente. Ouais. Oui, tu peux faire de la ville, de la petite route longue, Ouais. comme accélérer, te faire plaisir. C'est ça. Mhm. Scamote. Scamote. Ça rentre dans le tableau de bord. Ah oui, d'accord. Ok. Et donc après, si tu veux avoir les sièges chauffants, tu as juste à appuyer, Ouais. tu tournes et tu sélectionnes ta petite barre rouge qui s'affiche Ouais. et ça sélectionne en fait la puissance du chauffage. D'accord, ok. Et ça joue pas sur les performances Oh bah si peut-être. Ouais. Ouais. Moi
je les mets quasiment jamais. Oui. Ce qui est super agréable, c'est le volant chauffant. Ouais. Et puis le pare-brise chauffant, quand il fait vraiment froid, du coup en hiver, t'as pas de baie du tout. Hein, tu mets ton pare-brise chauffant et puis tu décolles de suite et ça chauffe quoi. Ok. Donc voilà quoi. C'est du Meridian. Oui, Meridian. On se voit bien le caisson. L'huile est chaude, le châssis est tendu. C'est ici que le sport reprend son dû. Du flat 6 de Stuttgart. Ça marche bien. Ouais. Bertrand Ça marche bien. Motor, c'est le trône qu'on se donne. Et le caisson, il est de route, on parle de Derrière les sièges, il est là. de mécanique brute et de soif de. Ah oui, d'accord, ok. T'as un caisson derrière chaque siège. Ok. Le sort en fait, c'est un bloc complet. D'accord. Ça fait un peu comme la F40. Ok, chez Ferrari. Ah oui, d'accord. Ou comme la type E à l'ancienne. Ouais, c'est ça. Ok, d'accord. Donc là, il y a le cache. Donc le compresseur, il se trouve en dessous, là. Ouais, le compresseur est juste dessous en fait. Ok. Il est entre les deux, entre le V6. Ok, ouais. Ouais, c'est impressionnant le capot, la hauteur que ça fait, quoi. Ah ouais, ça fait... Je fais 1m85 et il me est plus dépasse. haut, ouais. Ouais, c'est de la vraie charnière, quoi. Et les fameuses aérations. Ouais. C'est sublime. Ça fait penser un petit peu à Aston Martin. Bah oui, elle ressemble pas mal en fait. Ouais. Les fameux pneus Michelin. Pour la bonne tenue de route, la gomme elle accroche. Ah là oui, On est en 20 pouces, c'est ça? 20 pouces. D'accord, ok. Et c'est de semi-slick. d'accord. La vache. Ouais, quand on voit l'épaisseur. Bah, en fait, c'est 295 par 30 ZR20. Ouais. Il y a de quoi faire. L'échappement, il est là. Tac. Ah ouais. Donc c'est tout inox hein, que j'ai fait faire sur mesure. D'accord, ok. Ah oui, on voit. Donc il n'y a plus de silencieux, quoi. Non, le Ouais. silencieux a été retiré. Il est dans Les mon silencieux, ça dégage. Mais là, je me demandais, c'est quoi? C'est des arceaux? garage. Derrière, Ouais. c'est des renforts. Sans Des doute, renforts, ouais. Renforts de châssis, ouais. Ok, d'accord. Ouais, je me disais bien. Alors bien évidemment, tu as des airbags de partout. Hein. Oui. Petit start-up avant le départ. Ouais, puis ça claque quand tu vas Ouais. Cette mauvaise romance. Je veux ton amour et je veux ta vengeance. Toi et moi, une mauvaise romance. Je veux ton amour et toute ta souffrance. Écrivons notre mauvaise romance. Une mauvaise romance. Allez, à la prochaine.